Ni'n mynd i drafod ieithoedd tramor nesaf. Mae'r rheswm da am hyn, ni'n siarad yn aml bod yna ostyngiad yn nifer y disgyblion sy'n dewis astudio ieithoedd tramor ar gyfer tygau neu safon uwch yn enwedig. Ond heddi, mae'n newyddion gwell i'r rhai sy'n gweithio yn y maes. Cynllun newydd ar gyfer mentora disgyblion. O, dyw cynllun ddim yn newydd, ond mae'r canlyniadau newydd yn drawiadol, achos mae myfyrwyr yn ymweld ag ysgolion i siarad â disgyblion am yr hyn sydd ar gael. A mae hynny di arwain at gynnydd y nifer y rhai sy'n dewis astudio iaith dramor, cynllun bellach yn bodoli mewn 80% o ysgolion Cymru. 40% yw'r cynnydd yn y disgyblion sy'n dewis astudio pwnc tramor erbyn hyn. Mae'n dipyn o lwyddiant yn dewe. Ni'n mynd i glywed mwy nawr. Mae Glesni Owen gyda ni, Rheolwraig Gweithrediadau y cynllun, a Gavin Parry hefyd sy'n dysgu ieithoedd tramor modern yn ysgol Gartholwg ym Mhontypridd. Croeso mawr ato ni, Gavin. Fi'n mynd i ddechrau gyda chi. Yn swnio fel newyddion da, Gavin. Cymru. Maen nhw'n gallu mynd mewn i... Pam bod hyn? Mae wedi bod yn amser hir iawn nes i ni fod efo carfan dros 70 o blant yn astudio tygau Ffrangeg sydd yn rhagorol. A fel o'n i'n gweud ar y dechrau, Glesni Owen gyda ni, Rheolwraig Gweithrediadau y prosiect. Bore da, Glesni, croeso ato ni. Bore da. Mae'n braf cael newyddion da. Mae hwn yn swnio fel llwyddiant ysgubol. Pam bod hyn wedi gweithio, chi'n teimlo? Dwi'n meddwl bod hyn wedi gweithio oherwydd bod y myfyrwyr sy'n mynd mewn i'r ysgolion yma, modelau rôl ydyn nhw sy'n gallu siarad amdan ieithoedd a'i profiadau nhw maen nhw wedi cael o astudio ieithoedd neu o siarad ieithoedd gwahanol, a wedyn maen nhw'n gallu mynd mewn i'r ysgolion i siarad am eu profiadau nhw wedyn efo'r dysgwyr yma sydd allan yn sicr amdan lle mae ieithoedd yn gallu mynd â nhw a pam fydd iddyn nhw yn eu dyfodol nhw. Felly dwi'n meddwl dyna pam mae'r cynllun yma wedi bod mor gadarnhaol yn ein hysgolion i ledled Cymru. Gavin, mae'n swnio fel bod well dyn nhw rando ar y myfyrwyr na'r athrawon. Yw hwnna'n greulon bod yma? Na, yn anffodus bod o'n wir. Y gwir amdani ydy, weithiau maen nhw'n gweld i'n anodd i'n ieithu fe athrawon, maen nhw'n gweld ni yn sicr yn hynach, maen nhw'n gweld ni, lot o'n nhw'n meddwl bod ni'n dod o gefndiroedd sydd yn wahanol iddyn nhw. Felly mae cael y myfyrwyr yma fewn, ni wedi bod yn rhan o'r cynllun am dros 5 mlynedd bellach, ni wedi cael ystod mawr o fyfyrwyr gwahanol, o gefndiroedd gwahanol, yn astudio ieithoedd gwahanol, a dwi'n meddwl bod o wedi dangos i'r disgyblion bod plant fel nhw yn gallu mynd ymlaen i astudio ieithoedd, a hefyd i mynd lawr trwyddau gwahanol. Mae lot o bobl yn gweld, os chi'n ieithoedd, chi'n mynd i fod yn gyfieithydd neu athro ieithoedd rhyngwladol, a dim llwybrau arall, mae'r myfyrwyr yma rili wedi helpu i fwrwyr yr ystrydebu yna a dangos gymaint o lwybrau gwahanol sydd ar gael. Ie, Glesni, nath Gavin dweud rhywbeth ar y dechrau nath ddal yn sylw, falle yn sôn am yr heriau yn gweud bod modd i ni gynnig y cwrs. Yw hwnna'n heriol weithiau, Glesni? Falle bod dim pob ysgol sy'n gallu cynnig. Beth yw'r heriau mwyaf o ran hyn, Glesni? Ie, dyn ni yn gweld llawer o ysgolion sydd ddim yn cael rhedeg cwrs tygau ieithoedd rhyngwladol oherwydd bod y niferoedd yn isel, ond mae gynnon ni lot o ysgolion sydd wedi bod yn gweithio fe ni am nifer o flynyddoedd, a fel ydych chi wedi clywed gan Gavin, mae niferoedd yn cynyddu, a mae gynnon ni lot o ysgolion gwahanol sydd wedyn yn gallu cynnig dosbarth Ffrangeg neu Sbaenog tygau am y tro cyntaf. Ond yn amlwg mae yna lot o ffactorau eraill sydd tu allan i'r reolaeth y prosiect, ond os dyn ni'n gallu hybu dysgwyr i feddwl yn wahanol amdan ieithoedd a sylweddoli bod ieithoedd o'i cwmpas nhw yn y gymuned yn barod, wel, dwi'n gobeithio bod hynna wedyn yn newid agweddau nhw ac yn gallu gwneud iddyn nhw wneud y cysylltiad yna amdan sut mae ieithoedd yn bwysig ac yn rhan o'i hunaniaeth nhw. Gallwn ni weld ym mhob ysgol, Glesni? Fi'n gwybod, chi dal 80%, dwi'n ddrwg, ond allach chi gyrraedd yr 20% arall? Wel, sy'n ni wrthi'n bodda, dyn ni'n cael ein cynllunio gan Llywodraeth Cymru, felly yn amlwg mae hynna'n dibynnu ar faint o ysgolion dyn ni'n gallu gweithio fo bob blwyddyn, ond sy'n ni wrthi'n bodda gallu gweithio fo pob ysgol, dyn ni'n gweld y newid, dyn ni'n gweld y cynnydd, felly sy'n ni wrthi'n bodda gallu gweithio fo pob un ysgol, jyst oherwydd dwi'n meddwl bod o'n fydd mawr i'r ysgolion i gael cysylltu efo myfyrwyr o'r brifysgol hefyd. Mae'n neis iawn i'r dysgwr gael cwrdd a myfyriwr prifysgol, efallai bod nhw heb feddwl am mynd i'r brifysgol o blaen, a mae'n rhywbeth rili cadarnhaol iddyn nhw glwad a cwrdd hefyd y myfyrwyr. Ie, na i orffen gyda
Gavin, o ran hyn, a fi'n gwybod, chi'n gwybod beth yw'r ateb iddyn nhw, Gavin. Alla hyn weithio mewn pynci eraill, falle bod e'n digwydd mewn pynci eraill. Dwi'n gwybod ambell i gwrs fel busnesau ac ati, le mae cwmnioedd yn mynd mewn i ysgolion i roi opsiynau, dim jyst myfyrwyr, ond yw'r cysylltiad na tu allan i'r ysgol? Mae fe'n swnio fel bod rhywbeth sy'n taro deuddeg gyda disgyblion. Yndi, dwi'n meddwl bod o, oherwydd, dwi'n meddwl, efo lot o bynciau, mae Ffrangeg yn un ohonyn nhw, maen nhw'n gweld fel pwnc ysgol, maen nhw'n astudio fewn y bedar wal ar y stafell ddosbarth, a felly mae unrhyw beth dyn ni'n gallu neud i ddod â'r pynciau yma yn fyw o fewn yr stafell ddosbarth. Mae'n mynd i wneud gwahaniaeth. Y gwir amdani ydy, ni yn cynnig teithiau bob blwyddyn i Ffrainc, ond dydy pawb ddim yn gallu mynychu'r teithiau yna, a felly mae gen unrhyw beth dyn ni'n gallu cynnig yn allgyrsiol mewn unrhyw bwnc. Dwi'n meddwl wastad yn mynd i fod o fydd, ac yn wastad yn mynd i sicrhau bod ni'n ymestyn gorwelio ar y disgyblion yma, a maen nhw'n gallu gweld eu hunan yn unrhyw faes ar y cwricwlwm. Wel, Gavin, diolch yn fawr iawn am y sgwrs bore yma. Gavin Parry gyda ni o Ysgol Gartholwg, oedd Glesni Owen gyda ni hefyd, Rheolwraig, Gweithrediadau. Prosiect yma sydd wedi bod yn gweithio ar draws Cymru. 80% o ysgolion uwchradd Cymru yn rhan o hyn erbyn hyn yn hybu astudiaeth o ieithoedd tramor. Cysylltwch gyda ni